Helo pawb, a chroeso I Lapio'r Nadolig. Eleni, bydd pethau ychydig bach yn wahanol a fel arfer, ond mae fideo gyda ni, a gêm, a crefftau, a rydyn ni'n mynd I gael llawer o hwyl gyda'n gilydd. I ddechrau, rydyn ni'n mynd I gwrdd â fy ffrind Link. Ydych chi'n barod I gwrdd â Link? Reit, Link! Rhaid I mi weiddi yn uwch, dwi'n credu. Link! Helo! Oh, helo! Sut wyt ti? Ti'n iawn? O, dwi'n diolch. Da iawn, beth wyt ti wedi bod I wneud? O, wel, dwi wedi bod yn brysur, yn paratoi. O, paratoi, dy waith catre, tacluso'r tŷ, Na. Sa'n gwybod. Wedi anghofio, Adam. Pwy Anghofio? ddiwrnod yw I heddiw? Sa'n gwybod, dim nadolig eto. Dwi ddim yn gwybod. Wel, wedi anghofio. Mae fy mhenblwydd. O! Diwrnod important. Dy benblwydd! Ie, mae'n bwysig, ti'n iawn? O, gore te. Wel, rydw I wedi gwneud anrheg I ti. O, wedi. Ydw, ie. Chai weld e. Wait, dyna ni, dy anrheg penblwydd. A mae dy oedran arno fe. Beth I oedran, Link, pawb? Mil. Beth yw hwnna? Mae'n dweud mil arno fe. 1000 mlwydd oed? O, awyr bach! Wedi'n upsetio I nawr. O, ti ddim yn fil? Na. Ti ddim yn fil, oce. Mae'n iawn. Mae'n iawn, achos dwi'n gallu newid y banner. Dyna ti, mae'n dweud... Cant. Ond, achos bod ti yn gant, dwi ddim yn gant. O, gore te. Reit, na I newid e eto te. Iawn. Gai weld? Dyna ni, mae'n dweud... 10. Wel, mae hynna'n well, ond dwi ddim yn ddeg. Ti ddim yn 10. Wedi ddim wedi paratoi hwn. O, sori. Mae'n iawn, dwi'n gallu newid e. Bydd hwn yn iawn. Dyna ni. 1. O, dwi bihafio ddys yn un mlwydd oed. O, Wel. Dwi'n upsetio iawn. O, gore te. O, Iawn. Na I newid e te. Sa'n gwybod, aros yn funud, dwi'n mynd I wneud hwn, a hwn, a hwn. Ie, gai weld? Rydyn ni. Ok, reit, nawr, rydyn ni'n mynd I newid e. Ok, gyda help y plant. So, dwi eisiau I chi glapio unwaith ar ôl 3, a rydyn ni'n mynd I drio I newid hwn. Iawn? Ok, 1, 2, 3. Be sy'n digwydd? Dim lot ar y foment yn anffodus. Ok, so ar ôl 3, rydyn ni'n mynd I glapio unwaith eto. Iawn? Ok, 1, 2, 3. Rhywbeth yn digwydd? O, sa'n gwybod. Gawn ni weld. Beth yw e? Beth yw e? Mae'n dweud... O! Penblwydd hapus! O, bendigan I diolch. Diolch. Mae'n iawn, na ti. Diolch. Na ti. O, so, o'i ti wneud rhywbeth yn arbennig I dy benblwydd? O, ydw. Dwi'n mynd I gael parti yno. O, gyda disgo? O, disgo. Dwi'n hoffi dansio. A llawer fwy. O, gwych! Aros am munud, mae gyda fi rhywbeth arall I ddangos I ti. O, da iawn. O, mae'n gyffrwys. Tybed beth yw e? Dwi'n dod. O, dylan! Cyfle
eisiau gwybod beth yw e? Mae wedi mynd yn dywyll. Beth sydd wedi digwydd? O. Beth sydd wedi digwydd? Luke! Lewydyn. Dyna yma. Na felly. Bod. Dyna ti. Hyfryd. Da iawn. Diolch. So, mae parti yn lot o waith fel niw e. Mae lot i baratoi. Yn union fel, paratoi am y Nadolig hefyd. Beth oes rhaid i ni wneud? Fel beth, Adam? Sa'n gwybod. Anfon cardiau. Coginio'r twrci. Lapio'r anrhegion. Mae llawer i'w wneud cyn y Nadolig. Ond o'n i ddim wedi sylweddoli hynna. Na. Ond, aros am y Nadolig. Mae'n chydig bach fel aros am fynd ar wyliau, ond oes e? Edrych ymlaen at y dyddiad. Dwi'n dwlu am wyliau. Ond ti'n gwybod, siarad am wyliau. Fi'n siŵr bod Mair a Joseph yn edrych mlaen. Mair a Joseph? Mair a Joseph, Bethlehem. Bethlehem? Ar angylion. Oedd Mair yn mynd i gael plentyn. Stori Nadolig! Wel, ddylwn ni ffeindio mas am y stori Nadolig te. Gore te, wel, rydyn ni'n mynd i weld fideo, so rhaid i ni ddweud hwyl fawr i ti te. Am nawr, Luke, ond rydyn ni'n mynd i weld ti nes ymlaen, iawn? Diolch. Hwyl fawr! Achos rydyn ni'n mynd i weld fideo nawr am stori y Nadolig. Roedd merch o'r enw Mair yn brysur wrth ei gwaith. Fe alwodd angel draw, ond nid drwy drws y daeth. Fe ddaeth iddi o'n nunlle a syrthiodd Mair i'r llawr. Sut wyt ti, Mair, dywedodd ef, mae Duw gyda ti yn awr. Duw gyda mi, meddyliodd, ond beth yw ystyr hyn? A gefais i nai freuddwyd, edrychodd Mair yn syn. Ond gwenu wnaeth yr angel. Paid ofni na chael braw, mae Duw yn hapus iawn dy ti a bendith i ti ddaw. Ac yna medd yr angel, cei fabi cyn bo hir, ei enw fydd Iesu, mab Duw fydd hwn yn wir, etifedd brenin Dafydd yn frenin nef a llawr, caiff eistedd ar ei orsedd am byth rôn glod yn awr. Ond sut bydd hyn yn digwydd? Nid yw'r sefyllfa'n glir. Dwi wedi deweddio, ond priod nid wyf wir. Ymddiried yn yr arglwydd, mae cynllun Duw ar waith, ei ysbryd ddawydd gynnal a gorffwys arnatnaeth. Methodd Joseph gysgu, troi a throi a throsi, methu gorffen poeni, meddwl a phedroni. Mair yn disgwyl baban gwyddau yntau hynny, y cwestiwn ydoedd sut, nid fe oedd tad y babi. Joseph, paid a phoeni, Joseph, paid a chrio, rod y benni lawr a gad i'r nos dy sio. Dobi Mair yn ffyddlon, a'i chariad hi'n ddiflino. Mab yr arglwydd Dduw yw'r babi mae hi'n cario. Fe yw'r ateb i ni, hyn ddywedodd y proffwydi. Arhoswch gyda'ch gilydd a mynwch i briodi. A phan wnaeth Joseph ddeffro, fe wrandodd a gweithredu, gan uno mewn priodas a Mair ei ddyweddu. 1 crwmp, 2 grwmp, gwyliodd ar syllwyr y seren yn nen, a gwelsant 1 seren ddisglair uwch ben. Deallant holl gyfrinachau'r ffurfadden, ac ymhell i'r gorllewin, fe welsant y seren. Fe aned brenin, dyna yw'r ystyr, draw yn Judea mae hynny yn eglur. Aethant ar gefn eu creaduriaid camelog, a dechrau ei ffordd ar hyd llwybrau troellog. Ac yna o'r diwedd daeth ei taith i ben, a hynny yn ninas Jerusalem, gan fynd draw at Herod ac yna ei holi os gwyddau yntau yn lle roedd y babi. Gyfeillion y ser, meddai'r brenin gan wenu, y Methlem dref y ganwyd y babi, dewch nôl i ddweud ble'n union mae'r un, yr union gyfeiriad i mi gael plygu fy nglin.
Roedd Herod wrth gwrs yn gelwyddgu garw, meddyliau am ffyrdd y gallai'r crwt farw. Dyna'i fwriad pan welai i'r babi, ond gadawodd y tri heb ddeall am hynny. Arweinodd y seren hwy draw at y fan, tu syml nid palas a thyrau ym mob man. Pan welodd y tri gŵr y bachgen bach, fe dynon nhw lu o roddion o'i sach. Anregion a roddwyd yn addas I frenin, llond lle o bethau air disglau'r melyn, myr hefyd sy'n bersawr hyfryd, a thys sy'n llawn arogl sbeislyd. Y noson honno fe gawson nhw freuddwyd, un drwg ydoedd Herod a dwedodd ef gelwydd. Ni ddywedon nhw wrtho am le roedd y bachgen ac adref a eithan drud ffordd arall amgen. Un crwmp, dau grwmp, crympiau crempiog, ymlaen a aint bob yn lwmp a bwmp lympiog. Un crwmp, dau grwmp, crympiau crympiog, gan ddilyn y seren ar noson serenog. Felly, meddech chi, beth oedd pwynt yr angylion? Y bugeiliaid cymelod y seren a'r doethion? A'i stori yn unig yw hon I gael clywed ar ddydd Nadolig rhyw hwyl ddiniwed. Ond nid dyna yw hi, nid stori fach gynnes. Mae'n neges ganolog I bob ran o hanes. Y babi o Fethlem a dyfodd yn ddyn gan herio pob pŵer a phob brenin ei hun. Fe'n dysgodd fod caru yn well na chasau, fod gweini yn dda a maddau bai, dangosodd werth bywyd I bob un byw, y mawr a'r bach a'r holl ddynol ryw. Ac yna ar groes bu farw i'n ryddhau, marw i'n hachub mwyn ein glanhau, a cherddodd o'i fedd ddyddiau'n ddiweddarach, I droi'r nos yn ddydd na fi ei harddach. A dyna yw newyddion da'r angylion, daeth Iesu yn caru a hynny o'i galon. Bywyd newydd yn awr, bywyd newydd am byth, dyna roedd y Nadolig, dyna yw'r wyrth. Da iawn, gobeithio rydych chi wedi mwynhau gweld y fideo stori geni Iesu. Gwych. Wel, gobeithio ydych chi wedi derbyn hwn o'ch athro, neu athrawes, sydd wedi lawlwytho hwn o'r wefan. Dyma stori geni Iesu, ond dim mewn trefn. A rydyn ni'n mynd I drefnu y lluniau gyda'n gilydd. Naill ai gan roi rifolion yn y bolchau ar y lluniau, neu torri nhw mas a roi nhw ar y ddesg o'ch blaen chi mewn trefn. A dyna beth dwi'n mynd I wneud nawr hefyd. So beth sy'n digwydd yn gyntaf? Wel, yn gyntaf mae angel yn ymweld â Mair. Felly, ydych chi'n gallu gweld llun yn y lluniau sy'n edrych fel angel yn ymweld â Mair. Gobeithio rydych chi wedi ffeindio hwn. Llun yr angel yn ymweld â Mair, llun 1. Da iawn. Beth sy'n digwydd nesaf? Nesaf, maen nhw'n mynd I Fethlehem, maen nhw'n teithio. Ydych chi'n gallu ffeindio llun sy'n edrych fel pobl yn teithio? Dim o'r gamelod, ond wrth gwrs dyma Mair a Joseph yn teithio ar eu hasyn. Dyna ni, yr ail llun. Beth yw'r trydydd llun te? Beth sy'n digwydd nesaf? Mae Mair yn cael ei baban yn y stabl. Ymhlith yr anifeiliaid. So, ydych chi'n gallu ffeindio y llun sy'n edrych fel ni? Dyma fe. Mair a Joseph a'r anifeiliaid a baban Iesu yn y canol na.
Nesa yw'r bugeiliaid. Pwy sy'n dod at y bugeiliaid i ddweud wrthyn nhw am y baban Iesu? Ie, angelion. Ydych chi'n gallu ffeindio llun sy'n edrych fel angel yn dweud o'r bugeiliaid am y baban? Gobeithio rydych chi wedi ffeindio llun sy'n edrych fel hwn. Y pedwerydd llun. Da iawn. Da i fynd nawr. Wel, achos mae'r angel yn dweud wrthyn nhw i fynd, i weld y baban, i ffeindio'r baban ym Methlehem yn y prysed. Dyna'n union beth mae'r bugeiliaid yn ei wneud. Ydych chi'n gallu ffeindio llun sy'n edrych fel y bugeiliaid yn mynd i weld y baban? Dyna ni. Y pumed llun. Un i fynd. Gobeithio mae un ar ôl gyda chi, sef llun 6, y trigwr 8, y brenhinoedd, yn mynd ar ei camelod i weld y baban. Wel, nid baban, achos roedd Iesu yn hynach erbyn nawr, 1 neu 2 flwydd ar ôl i Iesu cael ei eni. Maen nhw'n dod gyda'i roddion o aer, ddys a mir. Iawn te. Nawr i chi'n siŵr am beth ddigwyddodd yn stori'r Nadolig cyntaf, fedrwn ni gwneud crefft. Y crefft yw y baban Iesu yn y preseb. A'r peth cŵl am y crefft hwn yw bod e'n addurniad Nadolig, ond hefyd mae gallu bod yn garden Nadolig. Nawr mae'r amlen yn barod gyda chi. Gwnewch yn siŵr bod yna ddim byd tu fewn yr amlen cyn i chi ddechrau. A chymrwch pensil a phren mesur a gwneud llinell syth ar hyd ochr y darn glidiog. Ar un ochr ac ar yr ochr arall, o'r cornel ar y top, bydd e fel siâp triongl. Nawr ych chi angen pen ffelt brown. Mi fyddwch chi'n lliwio o gwmpas yr ochrau tu fewn y llinell pensil. Byddwch yn ofalus wrth liwio. Ar ôl i chi lliwio'r ochrau, fedrwch chi wedyn lliwio yr amlen ei hunan, yn daclus ceisio lliwio i'r un cyfeiriad. Byddwch chi angen y pen ffelt D nawr, bydd angen lliwio y darn gwyn sydd ar ôl. Y darn ar top yr amlen, a'r darn tu fewn yr amlen, i chi gallu gweld. Nawr te, byddwch chi angen y 2 stribed D lawr ochrau yr amlen. Dyna ble bydd y garden D mewn stripedi. Felly bydd angen mesur pa mor hir ydy'r ochr a faint o led ydy'r ochr. Ac ar ôl mesur hwnna ar y garden D, 2 waith, bydd gynnwch chi 2 stribed D a bydd angen y ffon glud ar gyfer gludo y stripedi D at yr amlen. Nawr fedrwch chi gael y templed ac yn ofalus,
bydd angen defnyddio'r siswrn i dorri siâp y baban Iesu i fod yn y preseb. Mae yna darn ychwanegol hefyd, fel petrial, a hwnna bydd yn cael ei gludo ar ei gefen a'i rhoi tu fewn yr amlen mwyn helpu y baban Iesu i fod yn ddiogel tu fewn y preseb. Nawr y garden melyn. Mae'n bosib torri stripedi tua 1 centimetr o hyd ar hyd ochr y garden melyn. Beth ych chi'n meddwl sy'n felyn yn y preseb? Wel, y gwellt ynte, achos cafn bwydo anifeiliaid oedd preseb, ar ôl plygu darn sydd ddim wedi dorri, mae'n bosib ffitio hwnna hefyd i fewn i'r amlen, nes bod e'n ffitio yn daclus tu flaen siâp y baban Iesu. Fe welwch chi bod y gwellt a'r gwair yn wely'r baban Iesu. Y seren nesaf, bydd y seren yn felyn hefyd. Roedd y seren yn disgleirio yn yr awyr. Allwch chi bod yn ofalus wrth dorri'r seren. A ble eith y seren? Wel, gyda'r glud wrth gwrs, mae'r seren uwch ben y preseb a'r baban Iesu yn dangos i'r doethiwr le i ddod. Un peth sydd ar ôl yr adnod. Yr adnod sy'n dweud pam oedd y baban Iesu wedi cael ei eni. Mae hwnna'n dod o'r Beibl. Mae angen torri hwnna mas hefyd. A'i gludo fe o dan y baban Iesu. Beth sy'n mynd tu ôl? Wel, y cyfarchiad. Nadolig llawen, dyna beth sy'n ar ôl ar y templed i dorri. Bydd angen y ffon glud eto i roi'r cyfarchiad nadolig llawen y tu ôl i'r amlen. Dyna beth sy'n ei wneud e'n garden nadolig. A gobeithio byddwch chi wedi mwynhau. Gobeithio rydych chi wedi mwynhau creu cerdyn nadolig. Wel, dyma fy ngherdyn nadolig i. Does dim byd arno fe ar y foment. Beth ddylwn ni'n gwneud rwy ar y cerdyn? Dyma baban Iesu ar y cerdyn. Pwy arall ydyn ni'n gallu cael ar y cerdyn? Mair a baban Iesu a pwy arall? Dyma Joseph a Mair a Asyn hefyd. Pwy arall sydd yn y stori rydyn ni'n gallu rhoi ar ein cerdyn? Dyma Mair a Joseph a baban Iesu a'r anifeiliaid yn y stabel a preseb hefyd wrth gwrs. Pwy arall? Bugeiliaid yn dod i weld Iesu a'r brenhinoedd, y trigwr dwyth yn mynd i weld y baban Iesu. A angylion, a seren, da iawn, beth arall ydyn ni'n gallu rhoi ar ein cerdyn? Bendithion y nadolig, gwych ar ei bannau, coed y nadolig, beth arall? Pwy hwn? Sioncor, da iawn gyda anrhegion, a Rudolf, a beth arall? Dinera, a Cynwyll, a Canwyr Carolau, a Clychau, da iawn.
Croeso na. Yn swnio fel baba yn crio. Pwy sy'n crio? Pam ydych chi'n meddwl mae Iesu sy'n crio? Mae popeth arno fe. Rydyn ni wedi gorchuddio Iesu gyda yr holl beth sydd ar y cerdyn. Be ni'n gallu neud? Beth am tynnu popeth mas o'r cerdyn. Dyna ni. So, Dylan yn mynd, Sean Corn yn mynd, Lapio'r Nadolig yn mynd, mae popeth yn mynd. Dyna ni, baban Iesu. Gwych. A mae'r Beibl yn dweud o baban Iesu yn dod i mewn i'r byd i chi a fi. A'r gerddi Nadolig, weithiau rydyn ni'n cael adnod o'r Beibl. A dyma adnod rydyn ni'n gallu defnyddio amser Nadolig hwn. O di, mae Duw wedi caru'r byd cymaint nes iddo roi unig fab mwyn i bwy bynnag sy'n credu ynddo beidio cael ei ddistrw ond cael bywyd tragoeddol. Mae Duw yn caru'r byd mwyn i bwy bynnag sy'n credu ynddo cael bywyd tragoeddol. Dyna ystyr y Nadolig. Croeso nôl, ydych chi wedi cael llawer o bethau cyffrwys, crefft, gwneud pethau, gwylio'r fideo, cael y gêm. Ydych chi wedi cael llawer o hwyl? Gwych. Wel, ydych chi wedi ffeindio mas llawer o bethau am stori'r Nadolig hefyd? Da iawn. Wel, rydyn ni'n mynd i ffeindio mas beth mae Luke wedi ffeindio mas nawr. So, Luke! Helo, dyma fi! Helo! Sut wyt ti? Ti'n iawn? Da iawn. So, wyt ti wedi bod yn canolbwyntio ar y stori, wedi bod yn gwrando'n astyd? Wel, dwi wedi gorffen bocsed o chocolates. Dia. Waw! Drwg dawiadam, gadis i ddim un i ti. Dwi wedi bita'r gwbl. So, dwi ti ddim wedi bod yn gwrando, te? Tame bach. Wel, rydyn ni'n mynd i ffeindio mas beth roi ti wedi dysgu nawr, te? Okay, so, ble mae stori'r Nadolig yn dechrau? Mae'n dechrau gyda yn. Nantgarw. Nantgarw? Dwi ddim yn Nantgarw. Ble mae stori yn dechrau? Mae plant yn gwybod Nazareth. Na ni. Nazareth. O'n i'n gwybod. Reit, so mae Mair a Joseph yn mynd o Nazareth. Maen nhw'n teithio i rwle sy'n dechrau gyda B. Bedwas. Bedwas? Dim bedwas. Ydych chi'n gwybod ble oedd e? Bethlehem. Na ni. Bethlehem. Maen nhw'n teithio Nazareth i Bethlehem a maen nhw'n cael y baban mewn beth? Ble ydyn nhw'n cael y baban? Mewn hotel. Hotel? Wedi cael ei fwcio ar lastminute.com. Lastminute.com? Na! Luke, dim gwesti oedd e. Maen nhw'n cael y baban mewn stabl. Na ni, mewn stabl. Reit, mae bugeiliaid yn y cae yn edrych ar ôl i defaid a maen nhw'n cael neges oddi wrth pwy? Pwy sy'n dod ar neges? Pwy dda? Cybermen, beth oedd e? Cybermen? Na, Spider-Man. Spider-Man? Na!
ydych chi'n gwybod? Ie, angylion. Mae angylion yn rhoi neges i'r bugeiliaid a dweud wrthyn nhw i fynd lawr i Bethlehem i weld y baban. A maen nhw'n mynd, maen nhw'n gweld y baban yn y preseb, a wedyn maen nhw'n mynd mas i ddweud wrth bawb yn y byd am beth maen nhw wedi gweld. Wel, ar ôl ni, roedd trigwr dwyth yn dod. A sut ydy'r trigwr dwyth yn ffeindio Iesu? Easy peasy. Sat-nav. Sat-nav? Nac ydy, dwi ddim yn sat. Beth yw'r trigwr dwyth yn dilyn i ffeindio Iesu? Seren! A maen nhw'n dod gyda anrhegion Ddys a Myr i addoli baban Iesu. Wel, mae'n bron amser mynd nawr, ond cyn i ni fynd, dwi eisiau gweddio drosoch chi. Iawn? So, wyt ti'n barod i weddio gyda ni, Luke? Odw. Da iawn. Reit, dwi'n mynd i weddio. Os ydych chi eisiau gwneud hwn yn weddi i chi, chi'n gallu dweud amen ar y diwedd. Iawn? Aglaid Duw, diolch am yr hwyl rydyn ni wedi cael heddiw. A diolch am gyfle i ffeindio mas am stori y Nadolig. Rydyn ni'n gweddio byddwn ni'n cael llawer o hwyl dros y Nadolig, a cofio mae ti yw'r reswm rydyn ni'n dathlu. A helpa ni i ddweud penblwydd hapus i Iesu. Amen. Da iawn. Wel, mae'n amser mynd nawr. So, wyt ti'n barod i ddweud hwyl fawr i bawb, Luke? Ie, hwyl fawr. A Nadolig llawen! Ie, Nadolig llawen!